tikulandireni kulikonse kumene mungakhale nthawi ino pachisanu 27 November 2020 pa Times Television TTV tafikanso ndi programu ya Kwagwanji. Kaya muli pa Times 360 Malawi tsamba lathu la Facebook takulandirani. Kaya mukumvera pa Times Radio nanunso mumve kulandiridwa. Tipepese kuti chifukwa cha zogwiragwira zina tambirako mochedwa. Ndili ndi Langwani mkonzi wa newspaper kuno ku Times Group Steve Dagalira. Ndakulandira Langwani. Tathokoza bambo ndivu za mwayi. Ndithudi. Chabwino. Poti nthawi yatithira kale. Zona. Tiyambe ndi nkhani imene njomvesa chisoni kuyimva kwache kuti chifukwa cha mavuto ena madzi adakakhala vuto madera ambiri. Anthu ndithu akumatha kumamwa madzi ndi nyama imodzi. Iya imamwa madzi madera malo osatetezedwa. Komano nkhani yomwe tita imepo ni nkhani imene ili kuchintheche uko ku boma la Nkhatabe kuti chipatala pamenepo chilibe madzi chifukwa chokuti adadula bilu 48 million. Nde bungwe la Northern Region Water Board sidakachita mwina koma kudula madzi zimene zapangisa kuti pakhale mavuto akulu chifukwa mmene chilili chipatala chizigwira ntchito popanda madzi ndizo kuti nzosamveseseka. Ikuti bwanji nkhani Langwani? Zona ndi zinthu zofola nkhongono mmene anenakale kuti chipatala sichingayende popanda madzi. Ndiye chimene chikumadabwitsa koyambirira kumati kodi akuluakulu a chipatala chimenechi kuchinthe chirulo community hospital kumeneko amalekerera chotani kuti mpaka na bill ndikufika pa mulingo umenewo 48 million Malawi kwacha ndi ndalama za nkhani. China chimene ndachiona nchonena kuti mwina kumene utsogoleri umene uli kumeneko kandi boma la Nkhatabe pena pake pali kuperewera chifukwa chonena kuti zikuoneka kuti chifukwa kuti bill inangasida achuluka kufika mpaka na 40 million plus. Adaona boma mwina ndi kudzera ku national makamaka Northern Region Water Board apa wadzafika dzanyanya anthu abwanji tasinthire mamita ndi adachotsa imene inali postpaid ija mabwera manje la bill pa mwezi kuti imene idafika 40 chakuti awa tapatse koma prepaid azichita kukula ngati ambere chire ngati mutima achita ma Nokia amujeni amphone ndi awa wafunika kuti agwisa chiro zimenezo. Now mmene zimachitika zimenezo pamayenera kukhala dongosolo, pamayenera kukhala ndithu chimvano pakati pa akuluakulu aku chipatalachi ndi akuluakulu aku Northern Region Water Board kuti ayi akuluakulu ife zativuta umakagwada iwena ngasiza kuvuta ndiwe umapitonga ayi pepani tikudziwa kuti tinanu ngongole yochuluka koma ndimafuna kuti tikambitsane timvane kuti nanga mwina kangongole kameneka tingamapereke bwanji pang'ono nchoninga chonena kuti tikatero tizichita ngati kuti tikupungulako ngongole iyi koma ukumadzi tikutani kodi tikulandira tikumwa. Koma ndikayiona oneka ngati mwina chimvano chimenechi panalibe chifukwa tikumva kuti apa akuti amati akatalipire anzathu a chipatalawa akakagula mayunitsi aja ndikuchita top up kuloda mayunitsi agula amadzi ayike madzi mmita muja ndi kumene kuja anzathu anoza Region Water Board akomangoti kungokwapulira komweko theka la mayunitsi amene agula amadzi aja akungochotsa aliya zimene zipite kuma kuti zipite kungongole kuja mapeto ake chipatala ndikukhala masiku ndi 12 opanda madzi pafupifupi mawiki awiri sabata ziwiri somosi hafu mwezi opanda madzi. Koma chomvesa chisoni kwambiri malingana ndi sheka yathu Lero Samu Kalimira akuti adapeza kuti mayi obereka oyembekezera zidapeza kuti zinthu zathina tsopano mayi afuna kuchira tichita bwanji pa chipatala pano palibe madzi kuonanso kuti ngakhale m'maodi nanga si madzi kulibe akonza ndi chani umve wakatiti anesi anali pa juta lakuti ho apano ndi ngozi tigwera tikapanda kuchita zinthu mwa machawo ndikupeza kuti basa langothandizira kuti mayi uja achire pamene paja koma ndi kuti madzi amene akugwiritsa ntchito mwina wakatunga kaya ndi kumtsinje kunyanja komwe kule ku Malawi madzi oti osasamalika osasamalika andi tikumvanso kudzera musheka amene kuti no nyumba zina zapafupi ndi chipatala chimenechi
anthu amachita mantha kuti koma kodi mwati sikubuka nthenda Yes. chifukwa chino kuti ambiri mapeshenti kani magadi aninso amene ali kuchipatala pamenepo chifukwa cha vuto la madzi limeneli akumatuluka ndi kumapita ku nyumba kuja kuti ayi tithandizike so zikusonyeza kunena kuti ayi pakadachitapo chinthu cha msanga a Northern Region Water Board komanso achipatala kaya ndi kwa DHO kunkhatabe kaya iya indanyaka chinthechi Rural Community Hospital akanakhala bwera pamodzi ndi kumvana ncholinga chona kuti vuto ili lithe msanga komanso izi zindanakale kuti zikuonetsa kuti mwina utsogoleri chifukwa pano boma latsopano labwerali likulimbikitsa kunena kuti ayi tiyeni nthambi za boma ma department a boma osiyanasiyana tigwiritse ntchito mosamala ndalama zimene tili nazo ma resources amene alipo mindset change ma reforms aja akhala kuyenda vice president ndipo pakana makonsolo anachita involve sikunali kuti hayi anapanga capital hill work amaenda ndipo ndikukumbukira adakumananso ndi ma DC anthu akukonsolo ena ndiye na ma official kuti kodi inu zikumakhala bwanji nkhani zanu ndalama mazayendesa bwanji mapeto ake ndi zizamba kuonekera zimene zimakhala zomvetsa chisoni Steve ndizokuti kuti upite ma department nthambi za boma zambiri nkhani zake ndi zimenezi kusalipira mabilu amadzi ndi magesi sikuti ndi kuchintheche kukhala ayi amaoneka kuti akalandira ndalama zimene chabwera mazidandaula kuti zimakhala zochepazo ma priorities awo amakhala azinthu zina zokuti nkuona kwache utha kuona kuti kuti zikakhala zoyendayendazi kuti kumayenera kuti anthu ayende akachite mkumano zimatheka chifukwa chokuti nake mwina kumeneko amakapindulako ti ma allowance mchitidwe wa ma allowance chifukwa cha zimene zimapeza kuti ma priorities akukhala upside down chifukwa chokuti kumakhala ndi bill chifukwa Northern Region Water Board ikuyenera kuti izitolera ndalama zake mcholinga choti igwire ntchito zake at the same time you cannot run a hospital I don't care kuti munganene zotani popanda madzi mmene ungochiganizira chipatala chicha anthu ndi odwala akuyenda atazikhala ndi ma toilet sanitation yabwino ndi palibe madzi how can you have a proper sanitation popanda madzi so how do we now come together mene ukunenera papamu kuti okay uli mbali ina Northern Region ifuna itolere ndalama zake and rightfully so uku kuli chipatala chimene chikuyenera chizipereka ma services kwa anthu koma sichinapange bwino in terms of accumulating my bills tifike bwanji mene kunena kuti mbali zikuyenera tizimvesesane apa mene zafikira papa kuti mpana azikatunga madzi mu mtsinje mu nyanja kuti azithandizira sizili bwino zinthu what is the solution now kai temporary komano what is it that has to be done as soon as yesterday apo ndimene nalina muchikuona kuti utsogoleri wakujeni walaka wakuchipatala mmene zateremo athamange akakumane ndi anzawo abale awo akumadzi there is no way anthu ambirimbiri midzi yambirimbiri zipatala zosiyanasiyana zimene zikuyenera kuthandizika kumeneko ndikumakhazika ayi tili pano kuti kugwira ntchito kwa amalawi kutumikira amalawi koma pachipatalapo madzi palibe inu nkumakhala umasekerera umene koko pamwezi kasalari kakulowa anthu osimukuwatumikira chifukwa madzi palibe koma inu kasalari mwezi ndi mwezi kumatolera amenepo mmene wanena muchoti timalawa nsiso mwina ta oyendayenda namapezeka kuti tikutuluka ndipo inde kandalama kwamakhala kochepa koma kandalama kamene malandirako monthly allocation imakhalapo koma mpezoti imachitokhangatiro izikatero ndi Christmas usomwera mkumati kodi iwowa kunyumba kwawo madzi salipira magezi salipira tumakumbukira kumalipira madzi akunyumba kwathu koma kuntchito kumene kumakapezako mchereko osamafuna kuti kukhale chilichonse chili bambo ikabwera funding yo mmene machitikira mboma koma chitokhangatiro Christmas yabwera msanga yabwera funding tigawe bwanji ndiye kumachita dzima meeting zawozo nanji nguje supepere mwa mali sikunyanja ko tatiyeni bukani kujeni tikakambira ti panga tsikuno mukayigawa bwanji ndalama iyi mukazithira kutsonyeza matumba mwanu mwamoti muoneka kuti ukukuko bilu injochuluka fone chakuti million kandalama kale apaka bwanji tipali kuleko aka tipere kugwirizana nawo bwino akulu anawo zimene Water Board kandalama tizikupatsani imene tizikupatsani direct kwanu ku office 1 million tizibweretsa kandi 2 million koma chonde i 500,000 tikuthira umwe tikuyika madzi umwe musaigunde tikufuna zinthu ziziyenda kuchipatalako so ka payment plan kenakake kama ka payment plan kuti mumvane ndazano and amene wano the Region Water Board ndi amalawi ndi anthu enanso akumeneko amadala so kuchipatala chimwecho akhoza kumva kumene komadi
commitment ilipo, Yes, anthu zilipo. afuna kupereka ngongole tipeze njira. ife tikadwala akukatithandiza ndi omwewo. Yes. So ndizotheka chimvano chimenecho koma chifukwa cholekerera amene kuti ndalama zikabwera mwaka kati kuti Christmas yabwera mwachangu kumangozichecheta kuzichecheta mapeto ake ndi zimenezi anthu mukuyika miyoyo yawo machiswe. So apa pasizofunika kuti achitodikira kuti mpaka na tidikirako head office tidikira anduna abwere adzatithandizire iyayi chonde akuluakulu zina zitamachita ndi manyazi. Apa panzona kuti akuluakulu apa chipatala chimenechi akuchinthechi akuluakulu kwa DHO ifika iyi akugwerani simungayithawe khata DHO iyi ndi mbali yanu. Yes. Pangati zona kuti mumvane ndi another regional report ndipo ngati simunapange kale inuyo ndithu Rabo, ndirabo. Ngati simupanga zimene ndurabo, osandira kulendo kunyengererani. Mukulepheretsa boma ndino amene. Simuziwa chimene mufunika muzira. You cannot be running a hospital yopanda madzi. Iniyo ndirabo yoyenda kuti akuchiteni clean. Because in any case, priorities. Ngati awawa kulephera kulipira madzi, believe you me, magesiso ndi chomwecho. Ndekuti just a matter of time kuti amagesiso abwera zangu anjuli pamene baba, which shows you that these are people that don't have their priorities right. Funding ikabwera igaweni moyenerera ipite kandi kumagetsi kalipireni ipite kumadzi the basics just like makomo mwanu. Yes. Makomo muti mati mpaka noita makomo mwanu even makomo mwatu timayamba kai mabiro ofunika madzi magetsi landlord ngati nyumba zobwerekazi tindikonze zimenezi usanayambe kudya nkhuku ukamadya nkhuku zimene zimakhakulwa pangandi ana school fees wachitachita kuti iya izizi zindithane nazo kotsala akachenjeko ndione ndichita bwanji koma pesa kuti zimachuluka danzathu aboma yet also madakali panopa kwaperekedwatu maujenitu maforms aja matargets. So not the regional board kwenda ndi mai Nancy Tembo ali ndi unaujeni amadandaula ndipo anthu sakutilipira anakalira kwauza ti dulani kumene mwadule nditu chifukwa kuti amakala ndi ama locations awo amakhala nawo ndithu ndalama zoyenda kuti apange zimenezo koma iwo amaona kusafunikira kukapereka mabili. Iyi ndeija Ngereza mati chitsanzo cha bad apple. Yes. Nde ndimene koma amene ndinamuja kuna kuti sali wokha. Yes. Sali wokha ya dzipatala zambiri ntambi zambiri za department aboma mchitidwe wake umakhala umenewo. Ndalama kumaseweretsa zinthu zeni zoti mutumikira Malawi simukufuna kugwanitsa iyayi zanyanya. So I hope ikamafika mawa ndi nkuja uno timva zina kuna kuti yayi madzi ayamba komanso achita chimvano choti kuti ndalama zimene ilipoyi adzipereka bwanji azibweza bwanji. Ino zimafika pena eti mongo kuganiza kuti unena kuti akuluakulu chifukwa choti mina simukuganiza bwino kumene kumasalari anu amyezi itatu tabwera yayi tokalipira magezi tupita nayo kumampira tamange mune kuti chabwino komano on a serious note I think tikuyenera kukhala anthu omaziwa chimene ntchito yathu imene tikugwira kumuganizira mayi amene akupita kukachira kuganiza kuti akuchira malo kuti palibe madzi. You can imagine process imene makhala imene jayi nkhaza tikamakamba za 16 days of activism nkhaza kwa mayi zina zimene za Malawi tikutana nkhaza nzimayi kumaberekera malo opanda madzi pansi ndi chabe chabe posa sesa posa kolopa madzi palibe mwaso madzi oti athandizire kuchirako madzi palibe aukhondo. Simufuna kumpatsa matenda mayiyo kapena so kuika pachiopsezo moyo wa mwana amene akubadwa safe mother yativutira chonde anzathu ku nduna za umoyo anzathu ku DHO kunkhatabe komanso kuposaposa kumeneko kuchinthechi uku ada mwachitauli ada so no I think going forward Steve made managera kuti ndi nthambi zambiri za boma ma department komanso ma ministries maunduna amene ali ndi michitidwe yomathawathawa mabilu. I think the message is clear. Mukalandira ndalama zanuzo ma priorities zanu because kwabwerano zomaona kuti kodi anthu muchita bwanji perform zomangoti yayi kuti adabwera ndi achimwene mzawo wa ujeni zidatha anthu afuna kuona anthu amene audziwa chimene auchita mu offices ndipo mtsogoleri wa dziko lino President Lazarus Chakwera adayankhulaso zomwezo posa chedo apa kuti yayi ndinu muyambitsa ndinu akuluakulu kunthambiko akuti mamba kumene koko mabwana amene nthambi za boma zosiyana basi ndoti kandama kakabwera tabweretsa kuno ndikupita kunyanja tatere mamoti nzanu akuzani koko junior kuti koma bwana madzi tusidalipira tasiya zimezo tizona pambuyo tandipasani kaine ndama tipite makuno zimakhala machitidwe ake ngati amene ndiye izizi zimene tikufuna kuthetsa tikufuna kuti zithe pakadali pano maunduna osiyana nthambi zosiyana za boma ndiye I believe mero ndinamuja kuti the message is loud and clear. Either mutumikira Malawi or ngati muna kuti mukulephera pitani wena abwere ndithu
chabwino kupitirira ndi programu yathu ya Kwagwanji pachisanu 27 November 2020 pali nkhani ina. Khoti lidalamula kuti amuthalika komanso amuhala amene adali mkulu wa ntchito za boma, secretary mlembi wamkulu ofisi yawo, alipire chindapusa chifukwa chokuti iwowa adakakamiza a chief justice komanso a judge atweya kuti akapume. Ndi ataunika nkhani yonse adaona kuti zimenezo sizimayenera kukhala choncho, nde iwo adagwiritsa ntchito mphamvu zawo molakwika, alipire. Nde iwowa kuti iyayi zimenezo sizinayende bwino, sakuyenera kuti alipire iwowo chifukwa amapanga zimenezozo in their capacity ngati mu office. So akuti afuna ukachita appeal. Kodi line ili pati Steve? Where do you draw the line now? Kuti awanda Steve Dakaya, awanda editor, awupanga izi ngati editor, koma editayo ili ndi munthu mu office mwa editamo, iweyo amene akupanga iweyo ngati editor ngati mkonzi sumangodzuka kuti ayi ineyo ngati mkonzi ndikupanga ichi zimene zili zongodzuka nazo mutu mwako. Pamakhala mati ma dynamics, chilichonse chimakhala ndi ma guidelines ake. Zina matha kuzipeza kuntchito komweko pamalo ngati pali ndino editor ntchito zimene mukuyenera kukwaniritsa ndi izi komanso pali zina zimene mati za intrinsic izo zina mpeza kuti mwina munaziphunzira ku college ku school, kodi malamulo olo kapena kuti ma ethics a ntchito zanu imene mukugwirayi amakuwuza ndi motani. Mukuyenera kuchita ichi ncholondola cholakwika, komanso ndi iwe kuthekera kwako ngati munthu. Now iyo nkhani ya muhala ndi amuthalika inde ndi ufulu wa nzika iliyonse ya dziko la Malawi kukamang'ana kubwalo la milandu ngati muona kuti simunakhutire pena pake, ndipo tilemekeze kuti iwowa achite ngati kuti ndi chofunikira kuti akachite apilo ngati ndithu ufulu wawo. Koma ngati bwalo la milandu lidanena kuti zinali zolakwika, sangati kuti ayi timagwira zinthu timazipanga chifukwa kuti cha office imene tinali ngati ine mtsogoleri, ine office yanga ngati imene nali ngati chief justice. Kodi office yako imene kuti ilipireyo mudalibe ma guiding uje ma principles ake okulondolerani? Mwina funso mkomani Steve akanakhala kuti azibambo awiri amenewa awina mphoto aliyese mwina 10 million akanana ati mphoto zimene zawina ni ma office athu tukasiya ndalama zikafika office kapena akanatenga iwo wazinachewa ndiye mukapalamula kuti mukalipire, then muzipasa no office ikakhala mulandu ndo office, ikakhala pakalowa njoka ndo office, pakalowa mbewa ndi ineyo ndikumbandeka sidzimayenera kukhala choncho. Nchifukwa timanena apa pakunena kuti chilichonse ntchito iliyonse imakhala ndi ndondomeko zake zoyenera kutsata. Now awa akuluakuluwa ngati malamulo amene amatsata ankavomereza amalolera kunena kuti atumizeni chief justice kuyera retirement, atumizeni senior justice Twea apite kutchuti kudikira kuti apume. Ngati pa malamulo zinali zotero adakatiuza kubwalo la milandu konkuja kuti malamulo amavomereza, ndipo sikadafika nkhani pamene idafika. Koma adanena kuti malamulo izizi mudaphwanya malamulo, munagwisa ntchito molakwika. Senza ndiweyo the holder of the office amene wachita abuse. Poona malamulo aja ndondomeko zija sudatsate zimene zili mmenemo, udakhotetsa pena pake, ndio ufuna kuti office ija dzalipire mesa ndiwe amene walakwitsa. So sakumanga office iyayi akumanga munthu amene inuyo achimwene amene muli mu office imeneyo ndi inuyo, komanso onse amene akutchulidwa pa ndi anthu oti akamuna akuti amatenda akamuna pa za malamulo amazidziwa. Wina ndi lawyer ndithu ozindikira, wina ndi judge. So pamakhala ndithu kusiyana. There's a thin line imene ndinakale muja kuti yayi izizo ndi za office, ngati ukugwira motsata ndi malamulo amenewo ndi za office za ntchito. Koma ngati pamene paja wapezeka kuti mwina waphuluza waphonyesa mwina mwadala kwa ayi apa mpola kwika sinde kuti koma zimene zipite ku office kwa office azipanga zili kwa office aja mwina kudzipereka ngati office wa voluntarily akadafuna koma mene zilimo makosana musadandaule ifeyo tikudziwa kuti izizi zidali motere tikuthandizani, osati kuti mwiniyo mwalamuli kapena kwa za koti koma office walipire iwe ndamene walakwitsa zimene zimene kuti tikufuna kuti zinthu zikamalakwika
people should be personally held responsible. Akalakwika zina anthu ena malakwitsa mwadala mophonyeza mwadala akudziwa chimene akuchita. So ichi chikhale chitsanzo. Inde ndofulu wawo akamang'ali. After all ndi malamulo ngati atakamang'ala ndikupeza kuti enawo akaona akagwirizana ndi imene akunenera ndiye kuti zikakonzeka ndiye kuti akakanena kuti ayi munandizoona ndiye kuti malamulo asintha izakha Supreme Court ikutanthauza imene inalamula kuti kwinango ndiye tikamva kumeneko koma as it stands anthu adalakwitsa akwenera alipire koma ngati akwapiro akagwirizane nawo ayi tikamva chabwino ndipo nkhani za makhoti zimayenera kuti ziziyankhula mosamalisa ayi koma isinakayambe uje ku Supreme Court so tikuyankhula zomwe zidachitika ku High Court chabwino tipite ku break tikachoka kumeneko tipitirize ndi nkhani zathu mkwagwanji. Old Mutual 3 Anchors Season 2 is here. Get essential information about investment, insurance, savings, and personal money management from a trusted financial expert. We also get to hear feedback from our valued customers. Join Elida Soko and Faith Musa on Tuesday from 8:30 p.m. to 9 p.m. on Times TV and on Wednesday from 7:30 p.m. to 8 p.m. on Times Radio and stand a chance of winning amazing prizes. 3 Anchors Season 2, proudly brought to you by Old Mutual. It's about time. Advertise your special Black Friday offers on goods and services on Times Radio, Times TV, and the Daily Times newspaper classified ads and get a 50% discount. For more details, contact Blantyre 0887 005 791, Lilongwe 0887 005 793, Mzuzu 0881 551 344, Zomba 0887 387 777. Terms and conditions apply. It's about time. komanso lotsiriza la programu ya Kwagwanji pachisanu 27 November 2020 chaka tuchikusenda ayi chaka chimene sendeza nditupita kumapeto chikupita kumalechereche ndi ambiri akuti 2020 apite akafike adali nzambiri ma COVID-19 nkatimo komanso idali wabwinonso kuti idali chisankho pali imeneyo zinachita bwino komanso kamphatso kamoyoka kofunikira potengera kuti anzathu ena ndidayamba nawo chakachi zona situmaliza nawo ndithu mvula muoneka kuti nkhani ya mvula inavuta zuwa anzathu azanyengo amanaya kuti alusi apa chinayi tilandira mvula ndati madera ina inafika ndipo nzoona ife timabikira kublanta kuno tione ndi imazanga nima kusatani kusati mashowers monyinyirika imazo madera ena amene tidali koma ena kuna ndi ayi anyamata ino mvula yagwa ndithu akuti ndifumu tatimuone mwemwe njirimu ati umapita Lilongwe seopita Lilongwe umapita mpaka na chakumulanje akuti dziro inalikiti kumwanza uku mpaka tiona zithunzi zina kuti office zina za boma mpaka na kusasuka malasi ndithu ndi ayi let's hope kuti igwa bwino anthu titole mmera minda chifukwa nkhani tikamakamba nkhani imene chomabwera makamaka ndi ndondomeko ya affordable input program imene ikuyenera tikumane ndi mvula yabwino kwambiri otherwise tikadyesana njomba pamenepa tizalira mayi wawayi kwa basi zofunika ndithu zonse zilongosoke fertilizer kaya nduje ni mbewuzo zipezeke ndithu nthawi yake mwadongosolo lake mvula so ikatero ikagwa ndithu ikatikomera kugwa bwino lomwe ndiye kuti ayi anthu atola matumba ochuluka kupita chisogolo nkhani imeneyi ndikuona ngati kuti isinthe approach yake kuti mwina izikhala yathirira
kuti amene tiziziwira kuti madzi tili nawo tasala ndi feterezayo ndi mbewu chifukwa padakali pano timakhala tapasana fetereza kutsika mtengo mbewu zosika mtengo koma palibe tipasa mvula yotsika tikudikira mani pamene anzatsika mtengonso ichi chokatengera mvula yotsika mtengo nde mvula yotsika mtengoyo anzathu kuma desert uko amatha kuipanga nkumabweretsa kumakolola zambiri now ndimakumbukira nthawi imene ndinali kabutu kachichepere mu field tinkamva kudali project ankachula za rain water harvest tizikolola madzi nyimbo imene idamba kuimbidwa zaka zambiri mpaka na pano imoko rain water harvest tizikolola pakati apa padabwera iyayi koma ulimi wanthirira green belt mpaka na pano tati ndilimbikitse zimenezo kuti mvula ikakhala kuti ikuchita njomba tiziziwabe kuti ayi tikolola zingakute zingatani tikolola bekena ine ndimanena atu Steve kuti chimanga ni mbewu yokuti samatidese nkhawa miyezi itatu basi zinthu zimene zimachitika in 3 months zimakhala affecting the other 9 months tikakhala sinazipange bwino ukhala titi ni madzi bwinobwino kuzala ndithu bwezi tikumazala even kawiri pachaka tikolola komanso ziyatipana ziyoti kumachitaso kasinthasintha mbewu zinazonso kaya ndi mbatata dziyani tedza tiyeni tidzale zinthu zosiyanasiyana kuchitira kuti ngati tikuna kuti zinazo zofuna madzi amvula kwambiri kaya madzi tachipekedwa izi zimachita bwino nthawi tikozopulumukira umenewo chabwino kubwera kunkhani yathu kuti tangodusako zolezeresa mfumu tikubwera kunkhani yathu timafuna tingokamba kuti tili munyengo imene tikulimbikisa kuti amayi ndi atsikana asamachitidwe nkhanza bungwe la UN linanena kuti tizikhala ndi masiku 16 ofuna kutsindika ndithu kuti zimene zizi ndi zinthu zokuti maiko ambiri si Malawi yokha si Africa yokha amayi adakapitirira kulandira nkhanza zosiyanasiyana tikabwera kwathu ku Malawi kunoko ndezikhala ngati chaka chino zanyanya chifukwa chokuti anthu all of a sudden asanduka zigaweka maka zibambo basi kugwira azimayi kugwira ziana agwira ana amuna ndi omweso abambo kuti tikukhala munyengo ya mtundu wanji dzulo tibalankhula pompano ndithu ndi Rex Nkonzi mchikoko kuti tadusa panyama chifukwa ngakhale nyama imakhala imaziwa malire achi kuti izi sizichitika chonchowe koma tikupezeka kuti munthu uja kudusa pa chinyama kukhala china chake chokuti you can't trust ngati uli ndi ana munthu atsikana uli ndi mbale wako chemwali wako kwena kukhala munthu wamantha chifukwa sikuziwa kuti zibambo akubwerayi akuganiza chani munthu mwachi ndipo zafika popsa kwambiri sindizoti kuti kuthana nako kwake vuto limeneli ndiye kungakhale kotani tsapano chifukwa chona kuti anthu ndiye kuyankhula tayankhula tatopa koma kuti zinthu zisinthe sizikusintha kunjako wachita bwino wabweretsa nkhani imeneyo dzulo lali wiswisiri tamva ndithu kuti kudowa bambo wina akuti kumachita za mathanjula ndi ana achichepere ana fupi anayi kuti chadzandiyani khalidwe limene la mtundu woyipa ngati umenewo kugwirira ana ang'onoang'ono ana achichepere makanda olo even ngakhale nkhanza za mbanja kumene ayi Malawi tikadasiya mufuna achite kuti notsopano adindo achite kulamulanso kuti tibwerere mzambuyo kuti kapena basa amene watiyeni kamani akakhale kundende moyo wawo onse ayi apite kumangako tokha tikadasintha zinthu ngati zimenezo tikayambaso zimenezo ndi amachuka maufulu mwaphwanya maufulu kuti tsopano inu ufulu umene mukuganizira lero mukukumbukira pano awa mwachita chipongwewa ana mukuagwirira makanda achabechabe ana achicheperewa analibe ufulu oti mwateteze muli ndi udindo umene mwausenza chifukwa tu ufulu umabwera ndi udindo iweyo ngati makambezo kuti yayi ufulu pamene iweyo ulibe responsibility hayi ndi ufulu wathu wakuti koma yokanya wanzako iweyo siwe ndindo ngati ufuna kuti unjoye ufuluwo poyambirira ukhale ndindo uwoteteza ufulu wanthu ena amanena kuti inu pamene ndikunjoya ufulu wanga ndikuvina ineyo ufulu wanga umathira pamene pakuyambira mphuno yako ndikamba umavina makugunda mphuno ndikuti pamene ndikupanga za ufulu zanga ndikuphwanya wako sizokhazo ngakhale pano pamene takhalira pano amanena kuti apa tikangotere mkono pamene pathera mkono wangawo ndi pamene pakuyambira ufulu wanga waiwe uno nde ine ndikhale muka environment kanga mapanga zake osati kumalowerera kwinapo ndikangotene ndikuyamba kusalendako mafulu anga oti anzathu amene ndithu mukulimbana ndi mchitidwe ngati umenewo inde tonse tikuyenera kugwirana manja koma timanza kuti pali ena amene akutsogolera anzathu kaya ndinu apolisi
musamangoti nkhani ngati zimene mukazilandira basi zangoti kungothera kufera mmazira tifuna zidzaoneka nditupothera pake chifukwa choti zina zikumveka kuti mwina enawa ndi mwina zofuna kukhwima akunamizidwa kapita asingangaina ndiyena haya koma mukagone ndi kamwana iye ikongopeza mafupa maalbino zachabechabe mukagwira anthu aje sangoti we have apprehended suspect tangwira suspect tupita naye ku court apaneni amene ajawa afotokoze bwinobwino tiye utitsatire amene amakuza zimezo zoyo utilondolole kwamene anakutumawo amene yesu ali mulandu woyankhaso kati singanga amene sisinganga weni amene nyamuleni akaloweso nkati chifukwa zafikano poti yayi ponyasa chabwino Steve nthawi yathu ndiyochepa kumatimati sitichoka pano tisanakambepo za masewero ampira Malawi under 17 kuigagada kuisambisa chokweza kuimeta kuti popanda madzi amatero kuti anyamata onene ampira ali ndi zichewa zawo aisambisa chokweza mpaka ukamasamba mazamasika ati nakazi ukamatele mazamatsisereka muzi kusamba chokweza wandi kumutapwisa gaina yake amakonda zimene zokuprimary akuti umasamba chokweza iwe Malawi under 17 kuisambisa chokweza pamenepo Angola 7 Malawi 1 zosaenda kuzabwera sungwa nathu amene timadalira ma Queens na usakumana nazo kumene koko 65 kwa 25 40-0 zulo ifetu zutivuta zativuta zikutivuta kumasewero of course ena kuti mwina ma Queens yokuti ali pasiwa nangasi coach Zagaro Griffin Saenda amene akuikidwa m'manda lero adamwalira ndithu andiye sautenga amene adamvera ali pomweko ndiye mwina asungwa nambiriwo ngokhudzika ndodabwera naye ntchito nthawi yayitali ndaonelera andi amene timpase ulemu apambiri mnthu amene wachita contribute kwambiri ku netball kunopo if you talk about ma Queens athu nkumakhala number 5 kufika kuti ma Queens afika pene anafika paja malemu Saenda adagwira ntchito yayikulu ndiye olodzulo ndachita mwayi kuti ndimaonera masewero amene kuona kuti anzathu wamaoneka kuti akusewera ndithu zasikwa zojincha zadzitho and masewero awo ambiwa fluid koma ife kusisitika very disjointed ndiye poti pali masewero ena awiri amene akubwera kutsogoloko mwina azitolera koma ayi tiona awamwanja asindisi mtowe takonda lwazi wena ndi wena amaonekabe kuti sanali mmene timadziwira muja chabwino awawo ati akhululukira koma under 17 anyamata under 17 ana amene wafunika kwa tinayika chikhulupiriro chathu chonse mwa iwo kuti atenga senior team koma 7-1 mfuno salota adapasaso 5 chakuti 5-2 ka Zambia lero 7-1 asanduka netball yo zikuenda kapena mwina tingosiya mafitibolo ya munani tizipanga boxing kwa boxing ubwino wake Steve akamakumenya umalimbikira sifuna ati akupweteke umachinga amene akamachinya 7 samba kwawa nthawi yathu yatithera atithokoze Stephen Dakalira amene ndi mmodzi mwa akonzi kuno ku Times Group Langwani ndathokoza Langwani ziko kwambiri wanda mbali yakuno ndevu zamwayi Wanderer Msisi akufikira sabata yamawa mulungu akalola pitilirani kuonera ma program otsatira pompano pa Times Television TTV. Goodbye.